Aéroport d'Amsterdam. Ça va, il est quoi? Il est 14h. Il y a un Burger King. Allez, et on décolle dans 2h, on décolle pour Montréal. Allez. Québec, on arrive. Ouais, t'inquiète. Allez. Pour ouais. Changer de continent, hein, voilà, tranquillement. Les dernières minutes en Europe, les gars, hein. Et après on se casse. Et on reviendra avant 6 mois. Tu sais, je me sens vachement seul dans l'aéroport, là, y a plus personne. Au cas où si l'avion loupe, bah, on est dans la manière. Les gars, l'avion il décolle, faut y aller. T'inquiète. Allez, bye bye l'Europe. Arrivé au Canada dans 8 heures à peu près. Ouais. Et dans 2 heures sur l'horloge. Viens, accroche-toi à la laine. Allez, c'est parti, on se retrouve à Montréal. C'est exactement ça. Et ben, on est bien arrivé à Montréal. Il est 23h en France, un truc comme ça, et à Montréal il est 17h. Ras-le-bol de l'avion, c'est beaucoup trop long, c'est beaucoup trop long. Allez, on va récupérer les bagages, passer à la douane, ça va être le moment le plus chiant, et après direction l'hôtel au centre-ville de Montréal. C'est parti! Il est 22h ici, en France il est 4h du matin, ça fait 24h qu'on est levé quasiment. On va sortir encore ce soir, on va profiter de Montréal, de la belle vue qu'il y a dehors, il y a de la neige, il fait moins 12 degrés actuellement. Et on va un peu visiter, c'est plutôt sympa, on est au milieu des gratte-ciels, c'est franchement magnifique. Je vais vous montrer ça dans les prochaines vidéos, il n'y a pas de souci. C'est parti, je vous montre la vue de dehors, let's go. Pleine nuit à Montréal avec du moins 15 degrés, du ressenti à moins 25, la tempête de neige elle arrive dans quelques heures. Demain il prévoit 30 cm en moins de 24 heures. Ça va être chaud, on espère qu'on va pouvoir bouger un petit peu. En tout cas c'est super beau, au Canada il déneige pas les routes, il laisse tout, ça gèle, ça glisse mais c'est plutôt pas mal. On fait un petit tour dans Montréal cette nuit, après on va se coucher tranquillement et c'est parti pour une nouvelle journée.